Omanyete naye gaki okina Kani kwandetereire. magoma bono, kani magoma. Inche tindako tokwana bobe na nakoretereire. Nacha gokorigia. Igo nabo barenge. Nabatebia, tobasa kweba onde nakoretereire. You see? Inche naye kama mbingu na nchi ntokonyora nonye ne rituko erimo. Buna nde iga nento biane ngochia kobanka nsoke ngotigere egetondo keria kiao kia enyomba. Tokondora aye ase obogima bwao bwensi pi, twakweranire naye. Omo- o- o- Omonyene nomonwa oyio onyunyunte oge. Tiramonyinyunta inde egento are komorusia omonwa egesaku eke. Korwa paara nabo barenge igo. Gaki aye ngoratere ore nyomba. Atari inche. Korera tokondora. Gaki kemonto gaki, kemonto gaki tiakogenda gaki gaki, kemonto gaki, gaki kemonto yaya gaki kemonto. Ogende. Nagotebia, nagotebia. Kemonto. Enyomba eria yare ebinto okonyora na ebiogorete bio kila kitu naita pick up ya baba Ebinto biaino ebi. Kemi. Omosacha ache koebereria Ebinto biaino ebi. bosongo. Ero okwabwatwa. Ritinga ririgenda. Baba tiga ngotebi ng'a gaki omosacha orakonyuome. Oyio motige. Ero mwabwatwa. Tigochia. Gocha gaki bachire. Omanyete oyio ne Kwanza tiga agende. Tiga agende bono roche nki. Aba magoma gaki ka kana achandeke. Magoma tata aye nomonto. Magoma kana achandeke aye. Bachire. Tiga bono nda. Korarare. Yaani tiga tiga bagende. Yaani. Tiga bagende. Kwanza mokungu oyo Gose tiga aye nkwabere. Ogende oikaranse naye, nakonya gokana tinya gocha ase ende otori koigwa. Bono kondetere mpaka efamilia yane yasirire. Ekero goga nacha korusia. Ah. Tari aye nache asore, ng'iche asore gokora ki? Namanyire kobwata Omonto mani inche nabo mbaete bwenche omanyete konya gotebia ng'a ati inche binto ebi gati nkochikwerende, mm, mm. Tiga ngotebie iga kemonto, inche by the way naye ng'anchete. Yaani nkwanchete, ogokuna okoba kemonto. Nokoboko kwao.